Uy, ay, ay. Good evening, good evening, good evening, good evening, good evening. Today is December 4, 2024. Oh, time check, ano it oras yana, Budoy? Alas 8 pasado. Oo, kon makikita niyo yana, no, amo ini it entry iton Barangay Buntay. Baga paisan-isan iton tinatawag nga mga bilin, ano? Oo, may-ada ini papremyo nga sigurado inin baga usa ini nga madaog. Nakita man kamo, ano? Baga't mga tunay. Oo, ada an Three Kings, si Melchor, Gaspar, Baltasar, ngan may-ada mga karnero. Oo, mga karnero ini nga baga de klase, ano? Adi gihap hi Papa Joseph, o, hi Mama Mary, and siyempre, hi Papa Jesus, an Niño. Oo, ini, makikita liwat niyo, amo in kita diri daw ha plaza, ano, ba? Aton ton niyan lilibuton. Ngan ipapakita ta liwat iton sabsaban o bilin didi dapit ha may plaza. Ba kay makaruruyag inin nga naglalaramrag, ha? Naglalaramrag. Ano? Naglalaramrag. Oo, ha? Kita, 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 ah. Ba kay pwede kamo gihapon didi, baga magpiro picture taking, ano? Ngan kita man kamo nga baga presentable, duro hin kahusay, ano, nga adorno. Salit when you come here, ha? Kon mabisita kamo nga dapit didi ha Tanauan Public Plaza, ayaw ka nga malimot pagdara hin camera o it iyo cellphone para gihapon kamo makagsurselfie. Ngan, siyempre, ito dida nga amphitheater, makita kamo gihapon, may-ada iton dida baga na-perform kon gab-i. Ngan ti inin, ano, nga baga nasulod hin iba nga dimension, ano, nakakita ka man, ano, kon anong klase nga mga bituon it im nanhikit-an. Ba, oo, kita, ah. Duro hin ka makaruruyag, baga't Star Wars. Alagad Star Wars, oo man. May-ada pa iton pagkapasugad, ano. Alaga daw, baga kat gini-hypnotize, ha? Oo, gini-hypnotize gud, ano. Oo, sangkay. Ngan ti ini gihapon, amo ini sinisiring liwat, ano, nga tikain ka, Budoy. Oh, iti ini dinhi, amo ini an Tunnel of Love. Oo, baga nakagasuhot-suhot na kita ton dida. Ngan siyempre, adi bata, hi Doktor Jose Rizal man. Oo. Ha? Kataliwan, kon makita kamo, amo ila dinhi may atbang han munisipyo. Oo, may-ada mga nag-i-sketch. Ngan dida, ano, nakita mo, may-ada mga taburete, ngan aada baga mga tent. Iton liwat hira dida nga dapit, may-ada iton mga isnakan. Magkadurulain gihapon, it iyo karuyag da baga tukbon. Ha? Oo. Kay ano, usa gihapon nga kay ano kita baga yana, baga voice over la, di gud man kita hiyaran sugad hini nga mga yaraknon. Kay tungod nga aton gililikayan, ano, iton copyrighted nga mga music, kay dida stage, baga makusog iton turunggon. Ngan ini, amo ini dapit dida, atubangan hin munisipyo, makita man kamo, tinin nga mga bagan cone, ano, or Christmas tree, oy, ada, maupay nga gab-i iyo, manang. O, ngan Mano Jun, anhin pa inin usa, nangalimot ako, sorry, madam. O, so, tinin, amo ini dida may basketballan, ngan makaruruyag gud talaga, ano, baga't cone. Baga hit, adi man aton mga kasangkayan, mga kabataan. Nangangaro ini tala ni sticker, or naubsan man kita, Budoy. Oo. So, baga makita man kamo, ano? Amo iton dida an atbang nira Konsehal Paul Cinco. Baga't adto ka la titinin, ano, ha may Las Vegas. Oo, mga pinan kuanan ini iton mga puno, bagan pinan putos. Oo, pinalibutan, ano, hin mga series. Ngan it aada gud man dida ngay-an nakikita nga mga tent, magdudurulain iton namimisto dida, mga irinuman iton nga mga sumsumanon, pwede liwat kamo didto kumaon. Kasagaran iton dida, ada mga barbecue nga mga manok. Masingad kita iton ha uri nga mga gab-i o adlaw, ano? Oo. Ngan tinin, ano, nga mga kabataan, it ira hin murulayon. Ada iton napapalit dida, an mga sinasantik nga baga't supiling. Oo, gidaw, amo ini maupay gud man, ano, kumbaga napalupad ka hin drone man. Basta kay magpipiling-piling it im drone kon maigo. Oo, tini, ano, amo ini aton bagan Stars Over You. Mama said, Papa said, "I love you." Oo. Man, ganado, may pasugad pa ito. Pagkakabat nasulod ba hin usa nga Star Wars ba? Naiba it may dimension. Salit, maano pa man, ano, mga kasangkayan ko, unta baga nakahatag kita hin pagliyaw, paglibang yana nga gab-i. Oo, makaruruyag gud, sigurado yana. Baka nakita mo, gutiay pa it tawo, no? Pero kasagaran hinin, ari na it Biyernes ngan it Sabado. Ngan may-ada gud ada hinin sigurado in imbitaron nga mga local artist, ano, nga magpe-perform og maghahatag ha iyo hin kaliawan. O, again, ada kay sugaron ta la ini, unta nakapagliyaw kita ha iyo yana nga gab-i. Again, this has been your friend from another stars. Inin magpapabilin la gihapon niyo nga iyo ubos nga sangkay, Sangkay Tonyo. Good night, sweet dreams, mamwa, chup chup. Aki ang tintolo.